Hello, sopite ho, tuni nikho hi Christmas hung nai toh lhon ahi. Keiho khu M Gangpijang in jong. Hi, guys. Exam kati. Nadam dam u nam, guys. Ipi kangai ta exam kan pha. Exam kan na bo behseh ma na cha na. Tuni nikho hi, keiho khu in jong khanglai hon decoration kan bol diu ahin na. Tuni nikho khanglai ho, alen aneo, thanom a thanom thei u hi mun langa kache le. Chule upa ho, ahilou le. Kasei dinga, khosunga jinei ho na. Upa hon, pate hon, ti tau tin na. Amaho in vohcha khat ahin pouvin gari a na, Tata khat in na hon. Nila Tata khoi mu diu tahsan in la kho. Vohcha khat ahin pouvin chong chu ahin sam diu hin. Chu chu neo neo hung kikap din na, tuni decoration kabolna ho. Anopna le, chule memorial a dinga na. 2024 Christmas kamanna diuva. Kaki prepare dan ho, kaki gottuh dan ho. Houin sung hi henlang compound hang long ho, ahilou le gate lang ho, main gate lang ho, lampi lang ho na. Mi hung phat le welcome gate ho. Chule dang dang ho jong. Abon a nei vet diu ahi ti kong kimanchah uve mo. Tuin nei vet pan tau te le. Dante. Abon kei vin amin hin sim vo le. Hin sim vo. Ka kipah uve, van leiset sema hin jing ka Pa Pathen, na lungsetna le na ngailutna ho nangman nei chansah uva. Nangma keiho chonse chate ho lhatdoh dinga na hung pen nikho Christmas a ka min vo. Tuni hi hilai khanglai te hon. Houin hi henlang, hall hi henlang, ahilou le apam lah hi jong le suhthengna le decoration jep hoina kahin neina diuva. Kahin natoh hepon ding kahi tah jeh uvin. Kajo kacheh uva, kitoh kha le thei, kiso kha le thei, kila kitoh tong ko tong ma le tong uva. Thanom tah le lunglut tah le, kipah tah a pan kalah theina diuvin. Kakipat pon uvin nangman neiumpi uva. Nilhah kakikhen kahse uva, boina hahsatna ho toh nangman neichungkhan uva. Ka Lhagao Theng thilbol theina neiumpi uva. Nei kihoulimpi uva, nei tohkhompi uva, nei lhatkhompi diu ngaichat in, kakipat pon uva, na min thangvah toh thum, keiho jouse chu, ka Pakai Jesu Christa na mina kong thum a kong tao u ahi. Amen. Tunia lai compound ho hi, houin compound hi na. Choi aniam lheh jingin. Choi suhthengna hung kinei ding ahi tua hi. Jou phat le theng phat hung lai na veu te o. Choi hi. Choi hi na. Houin compound koma. Houin ninga ho hi. Anian ho. Kei. Kalung han ji e. Hi. Hi, hi. Hello, ve golang ho. Golang ho, he, golang ho. Hello, ve golang ho. Golang, golang. Tua hi, houin sung hi, tai um nalai na. Houin sung hi, chop deh nalai hi, hi vang a jou le khun. Tua hi, smart tah a kan bol ding hi. Amalanga, kei di ho loi, na. Pah tah a kan ha ding hi. Tua hi, chi hi na. Nasa mong mong e. Jou jong le. Houin hoi, decoration kibol jou phat le, ani kap ding hi. Chaina lang le na. Gollhang gun sei ma hi. Gate lang jong kijou nailou. Vohcha ni veu te, vohcha. Christmas a vohcha na. Lai hi, in kihun ding hi, tuni. Awa jong kisem ding lai hi. Christmas phat bu kan kihon na diu na, cha ho. Nia pa te ho hi. Cha sim ho. Paulin. Chulai hi lampi pai tai. Hiche Paimut Road hi. Chulai keiho khu hi. Lai hi Grandpa Oasis Park hi lai. Lai tuni ka kimanchahna diu hi. Sopite ho, hiche 2024 hi 23 a kiji hin na. 24 a ta jo. Kan kikhel u hi. Ka kiji thu hi 4. Tua hi langkhat lang a ni veu te. Tua hi 4. 2024 a kiji hi a tua hi 25 a. Kan khel de lai ta hi. Water color a na. 25 a kan khel ding. Kan ji jou phat jong le ni veu te o. Tua hi houin sung ni ve tau te o. Houin sung. Tua hi tai. Mana man tam de tu koma hoi. A hoi. Tu koma ding hoi na. Hi banner. Hi banner, hi banner jong ni veu te. Langa hi, lim kilah na ding decoration. Houin sung chop dia nalai e, tua hi kichai nailou. Apa lang jong ni veu te chomkhat. Apa lang kap lou ni jong asot thim tan na. Chan ka veu ta ma ni veu te. Ai jang lang pu ala le akichol in na. Langa hi. Oho, thing ho. Thing ho, ho, thing go mo ka koi va, color ka pi uva. Ka ma go lang thamen. Ami. Lang ka to. A pai, pai ma pa na. Tua chu gate a dinga, 2025 jina dinga 5 chu ka khel diu a chu tua chu kan koi hin. Tai, tai, tai na. Ki do, do tai. Tai gate langa ni ta de jo le. Ni ba di ro. Jao Mun. Chi hoi na sa am? Yes. Ka ji thim nam? Yes. Hoi na sa nam? Yes. Jao Mun hi. Jao Mun. Tua hi, chalai mun hi le. Lengkhom ka bolna diu mun ahin. Tua hi, nungah hon decoration abol uvin. Atute ho. Hingnu ho na. Aloi ho hi. Mo jong pon tho thei thei uvin. Chi decoration ho hi mo. Apan na jala hi. Kibol ahi na. Chule amalang ho jong ni veu te. Houin sung khatvei na ve kit u tio. Houin sung. Naote ho. Hey, stop. Guitar na pia thei tao. Pia thei tho. Upa neo jong afal lheh jengin. Ama lamkaina hi. Tuni hiche Merry Christmas tree hi ani simdoh u hi. Vahsat jeng tan nomin. Lim jong kilahpi pan thei tai. Che tan na. Keiho banner chu. Speaker ding hi Pa Domin le Evan Demjapikai, Golang, Pa Pikai na. Amaho hi hung hi ding na amani hi. Chu chunga hi. Chu hi le scenery decoration na lim kilahna ding. Nga lam si le nga thi thim. Ka tunu hi amai a. Amaho lamkaina hi, chalai la hi pa then an lau ai tan nom in. Tua hi, alai la ka phau ai tai, ka chai di diu ai tai. Anom e. Tuhin video bul langa ina kapna mun u, houin pang ho chan veu te. Ngen tamtah um ho, ling ho, ahilou le, molkang na, gukang ho ti ho. Chu hi, akileng im sel tan na, tua hi, thing sat tan. Kap lou ding hi pamai in na. Keiho natoh dan pa hi, anop dan pa, ahilou le ka kilungto dan pa chu kan vetsah hi. Chu hi, hung kimo simsim mai pon, video hi khonung teng jong le vet ding na. Khonung teng jong le mang lou dinga hung kikap ahin. Chu video hi mang lou rei tai. Tutu chun lai mun hung hi, decoration hung chu akijou tan. Lai va tai. Mi ha le lim kila pan deu tai. Mi nga golang ho. Che tai na. Che ning lang khat nong hi. Pun ho hi ga lhep tup le le de ti hane. Kan le le de na. Anal na thei chana sim de ti hi. Hichi jing e na tunia ka kimanchah nau chu chomcha. Bol thei kham kham hung kibol hi a. Ipi mo. Ka kap mo e, na bon va na. Na bon va ka kap mo chu me. Lamsin kei ka doh hi tia. Tua hi doh chim se lei tai.